Ils levèrent la tête vers le ciel et s'aperçurent qu'il y avait beaucoup plus d'étoiles qu'un peu plus tôt. La lune avait changé de place dans le ciel. Miyake jeta finalement dans le feu le bâton qu'il avait tenu à la main toute la soirée. Junko s'appuya légèrement sur son épaule. L'odeur des centaines de feux de camp qu'il avait allumés sur la plage imprégnait les vêtements de Miyake. Junko huma longuement ce parfum. « Tu sais, Miyake ?»« Oui. »« Je suis vide. »« Ah ?» Junko ferma les yeux et les sentit se remplir sans raison de larmes qui se mirent à rouler sur ses joues. De la main droite, Junko serrait le pantalon de Miyake à hauteur du genou. Tout son corps était agité de petits tremblements. Miyake passa un bras autour de ses épaules et la serra doucement contre lui. Mais les larmes de Junko ne voulaient pas s'arrêter de couler. « Rien. Il n'y a vraiment rien, » dit-elle d'une voix cassée au bout d'un moment. « Je suis vide, complètement vide. »« Je comprends. »« C'est vrai ? Je m'y connais en la matière, tu sais. »« Alors, qu'est-ce que je dois faire ? » ?»« Il faut dormir un bon coup, et quand on se lève le lendemain, ça va beaucoup mieux. »« Ce n'est pas si simple. » ?»« Peut-être que ce n'est pas si simple. » Le feu émit un chuintement, comme quand la vapeur fusait d'un bout de bois imprégné d'eau de mer. Miyake leva la tête, plissa les yeux, regarda un moment en direction du bruit. « Alors, qu'est-ce que je dois faire ?» répéta Junko. « Eh bien, tu ne voudrais pas mourir avec moi maintenant ? » « Mourir ? Pourquoi pas ? Je veux bien. »« Tu es sérieuse ? » ?»« Très sérieuse. » Le bras toujours autour des épaules de Junko, Miyake resta silencieux un instant. Junko enfouit son visage dans la vieille veste en cuir confortable qu'il portait toujours. « En tout cas, attendons que le feu de camp soit complètement éteint, » dit Miyake. « Ce feu que j'ai allumé exprès, je veux l'accompagner jusqu'au bout. Quand il sera complètement éteint et qu'il fera noir, mourrons ensemble. »« D'accord, » dit Junko. « Mais comment on va s'y prendre pour se tuer ? » ?»« Je vais y réfléchir. » Enveloppé d'une odeur de feu de camp, Junko ferma les yeux. La main de Miyake sur son épaule était petite pour une main d'homme et étrangement rêche. « Je ne pourrai sans doute pas vivre avec lui, » songea Junko, « parce que je ne crois pas que je pourrai pénétrer son cœur. Mais mourir avec lui, ça, je peux peut-être le faire. » Cependant, ainsi serré dans les bras de Miyake, le sommeil la gagna peu à peu. Ce devait être le whisky. La moitié d'un tronc d'arbre s'effondra en cendres, mais le plus gros rondin rougeoyait encore, et elle en sentait la chaleur sereine sur sa peau. Cela prendrait encore pas mal de temps avant qu'il ne s'éteigne. « Je peux dormir un peu ?» demanda Junko. « Bien sûr. »« Tu me réveilleras quand le feu sera éteint ? » ?»« Ne t'inquiète pas. Quand le feu sera éteint, tu te réveilleras à cause du froid, même si tu n'en as pas envie. » Junko se répéta ces mots plusieurs fois, intérieurement. « Quand le feu sera éteint, tu te réveilleras à cause du froid, même si tu n'en as pas envie. » Puis elle se roula en boule et sombra dans un bref sommeil de plomb.